Siegfried baru Kapinas. Roscoe Magna, Edekusu Baidu. South Taki, o te kete was pasani, asani na introductie kon. Knock me one sunny, make this my bad. Endete, alibidete, umiangayo, moi matitendete, when you walk up body, and I like this na sponsor, lukusumat na baka live this. Smooth and fresh na baka live DC. Sa Nicodino, no filter euro mare ke smooth and fresh. Isabi to? Je volk sa ifsa to? Yabi fuer wan fa pet DC. Yabi pastel wan fa pet dis na baruka na strara en na Merina Holland. I'll get over it and take you big up. We big up, Paul, we big up, and Boma Paul, de tape, my propre swag, Muriel, Faudo. I gave one from now, life, just one more man, and gave you my picking.
Was my actie op de bril? Mina money buy bril moro. Ano ko je dit ay pen bril na buy bril. Inderdaad, maar op de biggie klant. Maar we praten privé. Want die weer een biggie klant in de. Stel me teleur toe lazy. En daarom in deze klant moro. Meneer vrienden nee. Hij weer wie in de. Beloof me. Wist me ben laat maar feit dat ik beloof me dat ik uitzet die. Mina wan biggie klant fi aljero van nenten, maar dim ko bestel wis mi bel lati, maar feit dat ik beloof mi dat ik zeti. Dat innocent mi, dat ben ik boos. Maar eenmaal, die mera kwam patang mineko. Ja, mi kom baka af de day. Ja, we zien dat ik money maar feit. Nee, maar wij tapu. A feit dat me maar wij tapu dat je setting. Wote kwa lasta poku na lolasani. Bosta ki mi baka ki o dile mdora pa baka o me malmomi. Hey, hey, hey. Je share je, like je, comment je, tag je, doe alles aan tegelijkertijd. Valido, vaya valide.
Validé, validé, validé. Gagadu. Ekonaini, ekonaini, ekonaini. Validé, validé. Validé. Ote kwa lasta wa ite vina MBA Isaac. Wow. En we zijn al op Ibra, hij naar let op Sika. Want dit doen mooi en gevaarlijk mooi. Woo! Gagadu. Gibsani. Minespani. Ja. Be. Pulo. Saye mi tizamaye. Gagadu. Mam nespan, minespan. Dranga lobby jabu, seti de viral baso kitoli ku dranga lobby kapsteke. Dranga lobby jabu se. Dranga lobby jabu se. Dranga lobby jabu se. Buse. Trágalo bien, chabuse. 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 Zo, mensen. In je eigen osso viraal baas. Je mag het weten. Abril voor mij nee, kai zet me onder druk. Zet me onder druk. En zo deed ik Abril voor mij. Dan net hoe zie Eljeroe van Hetten. En mijn big up, mijn klantje komt niet meer. Die sneeuwvriend heeft trouwen.
Want zo zijn wij Surinamers. De lobby fake sama. Ja lobby sama die real. Dan me tegi no say dem ya ikomo en dim tegi say dem ya ikomo da me de ja binnen jij money. Eet maar mars. Adesa de ko reageer ondo asani. Omdat me tegi tak omdat die weer me eden mek me no komodo. Dan hoef je dat niet te komen schrijven. Ik kan schrift tak nog power praten nog of dan maak contact laat me weten waarom. Terwijl dat naaf de unaf take maak contact laat me weten waarom. Ngan say de. Isa bumbu tay do angami. Unko mekem pakai di abia at talent da me koni. Da me ko mek mi pakai da dim ko de itak bo ye belat mai kaya help. Da ye tekem ko si dai lolo to shay no asaka da next year da dem ko da ye kibia ini kamba. Da ye se no was ma ko so kana am da fu ko takia e esa ni teme belgo ta pa telefoon changa las me taki telefoon is geen privé nummer meer is bedrijfnummer geworden. Dat wil zeggen ja wanneer mi komo. Nee, maar ik kom on en no die kwak sin hem tak omdat die stel me tolo dat je ko skrif eet me maas bla bla disi wan so boom. Je big up me da me big up i da terwijl mi sat dam horia ati of mi manda itapu. Anen klop. Snaipa na bite voli samanati of fu. De ya chai ai ni mi mind. Mi mind mu fresh. A fresh amede omdat me focus money en voor focus money ja me stress. Je ja me weli te je denki money sani im janga fresh ifo stamu fresh. Dan mina ko te ko metenti sani denki poti so ma sansana bi enhouta ni me de. Mina te fu ko oli ati fu me pak sei dem si me denki o metenti sani nei. Mi me taigi da o frei. Ikan de sama iwani weli me de metaita e asandi si dwe inom de moro mino lobeng. If you mandi you anu pori, fuck you, we pori. Klaar. Ya to wanta de opo no apaki brede no kasi no te no sukru next ne chagimi. Sondro you me nyang, sondro you me libi. Da ombalang evivi taki wam taki mo vi ofita aida me kama town af debung. Mensen tegenwoordig ga je naar libi die we libiaso. If ina no one nut no one west next in even nou was maar saide me kyang hem debung. Waarvoor is het nodig? Voor taki smataki? Voor dan de taki hij heb contacten? Nee. Alla was pasayang je moest de in contact moest de was pasayang je kan doen sani. Met uitzondering van je familie. Maar gewoon uit niets. Aike van jou mij doe de sani. Look where they be mes me maar van jou takia dat jou bige takia maar praat van die mannen ook. Maar unom kote mi van mijn praten. Soms we want praten over de mannen. Maar afijn takia give me opdracht dat doe ik het niet meer. Want mijn lops maak je hem opdracht. Ik heb geen baas. If je denkt me je takia zo. Maar je takia mo. We zien me takia nee takia mo. Je komt me niet opdragen. Het werkt niet. Je verstaan? Daar zo. Ik heb van jou maar pikinde. Dat de abide telefoon dat de app anga met 20 man. Maar no one for the man I know you neef. No one for the man I know you family. No one for the man yanga man abi sake do. Waarvoor is hij in je telefoon? Gewoon vekkie goedemorgen. Hoe gaat het? Wat heb je gegeten? Gewoon aandacht je zoekde. En meestal aan de Sunday leidt tot uitlopen. Meestal aan de Sunday leidt tot uitlopen. Yo wakagi man. Want if ala you te stress na se efi man de me pe bumbu mangi terwijl a tenja ilasi de aka lashe ne vrouw. O me man de ya na ike laste man de je ep wata ma vrouw e pe bumbu sama terwijl die vrouw abi verdriet na atase. Je ep atra ma vrouw baby boy alibio go na fele boy da fama iwo koso o da ma ba iso gino ma man de sanja idu ge vrouw ida chapo idu de gi vrouw lasta ama vrouw die eko petros toe. Dus dat je vindt zo erg taki. De vrouwen hebben een bepaalde maar jij niet lijst. Dan gewoon niet terzijde. Ze van maar de nummer voor potje in je telefoon belang. Fuku kaba. Goedemorgen. 5 weken. Sayo boli. Ome leisha bij wat. Koulo san kopoti na eskas. Met mi take so bine wan kosi me hore. Chinso batalanga ma bi drukking. Ome leisha bij wat san kopoti in vriezer. Van me ko actie. Wat ga je koken of wat heb je gekookt? Onbelang. Fuku mate, mini idee. Of
Waar is man lief? Sayang een man lief heb je die wan sapjade. Onbelang voor waar is man lief. Want een man lief met die inegi, man lief odi, een man lief nee taki, man lief no sabi. Man lief is niet je neef. Hij is niet je oom, hij is niet je opa, hij is niet je familie, hij is niemand van je. Waarom klets je die man vrouw om te vragen, waar is man lief? Wat doet man lief? Soms je wil even actie vrouw, wat voor werk doe je man? Maar zo je denkt dat man kan breken en de man kan roven. Soms zijn je vrouwen klets met de roven. Want die vrouwen klets zo van een gaffa. Hij is op het werk, mijn man doet zaak. Wat doe jij? Dit lolo taki rol praat. So teke vrouw messenger dat go luku brada. Yo denki taki na wanga kanto wa oponya accident man fu de solliciter fu woko. Plus I need demande hi popocha, hello popchi, hey sexy, hey princess, hey DC, man, oh man, da demande e wan pe ga tof maya, e wan pe o men DC, da de vrouw fu de se je wan pe loyal. One pay, que fa demand d'ici, fa demand bumbu sama, et vous n'avez pas de fi boss, bah, je m'en débétang, n'avez fait un acteur, il ne sait pas qui m'a lol, bena, gaz, et vous yo m'a so messenger, il lol. Day night, il m'a clé ça, il dit ma messenger. So you are lazy the son, oh, that young amanda or prati, I came she no. Fai one shut out my frau, go see you frau, you frau, ya befi sit up, and I do want your frau, then it take no. Bapalda is heavy. Plus bapalda esi. Bapalda mesasa de my abi de kifu de safe. Some stay go look if it take a vrouw messenger that they go look a man, jepiamo or a fire water scat big yama mo chan. They go look what I open like a stakamaya 94. I'm a bit dry. What am I seeing at a passam level? Me okoli. Me abi uma di me look at me sitaki boya uma na mi level me go begin. Me udoro and others cat me say me a lobby sheng. Me a lobby sheng. That abia uma di me luku kele e ke fam de a exima al mi Snaipa da me abi drai da me chat an vice president vrouw hallo pop hoe is het? Exima al kagan patron dim service taki me akoi do ne baka futu e ke fa Frankie Jape. E que va pit worden dat je dan go chatta maar de vrouw hallo pap ja dat wordt aki soms dan na beka de nga vrouw kisi to bi da soms kanya il luk take achanga waf day ya me nga mi fune despa me nga mi fune kisi to bi da kan de ever lazy go let yourself tak da imani yo ye beke banga ma baka de just ama just pa meke pae bodo sa dumiti de mo isani pukshani hu badulya. Controle is geen daad van vijandschap. Ja, moet voor veel vrouwen geen telefoon, maar chado ayu mag teke toch, dat ik hem ja zei. En voor vrouwen de idee na telefoon constant. Nou een bedrijf ja je daar. Constant pikjes op plein pikjes zo is mij. Je mag teke en dat ik hem luku zei passa. Jalusu no boom. Tanga jalusu na boom zei chai. Maar, abia sandi esi kelle taki no kori umas man no lopte lip de tumsi vrij. De me keke de wani vrijheid, maar de no lobby vrijheid. Tega vrouwen tumsi vrijheid, du lau sani. Controle is geen daad van vijandschap.
A moment die vrouw hebben, ja, nou je gaat ook weer met telefoon. Je keer me, alles maar met telefoon. Ineens, hij doet aan niet verkeer, if je doet niks verkeer. Allah voor je laat tegen maar gewoon niet telefoon. If je doet niks verkeer, dan maar via de telefoon, Allah voor je laat. Ja, die vrouw het chat, dat jou weet dat op specifiek zo, look hoe je kijkt. Even look wat kijk je. Saya bedoel wat kijken, saya bedoel lang asande, saya doet mia mak kijken, saya doet het die mio luku mia yoboko, bika dia wa mia yoboko beke aksi wat kijken. Evi jaga wa vrouw maar mag gwa je telefoon kan fika vrouw ja na man. En hij weet er helft. Ako yang e di la ko we moksi. Na peda, teo teka telefoon pa teo bige luku ate de spank. Dat de dai diamond nou. Via mugo do de wang sang ai sete pori. Ai na wa libi mustanso so sena abi. Wa masayange musde da ne fotrowi. Ana sed moro. Dara mek mo libi da dira ka bige peka. Beda peo la telefoon jai wa bige meke chobu. Ya ye bartaki no wan mi moro. Da do saye go luku ate ya sabika taki ositaki. Aset pori. Para leva wakagi. En dan je ziet de gesprek daar begin. Ik ben niet meer met je. Na gewoon niet def me ben lucky. Na spelen met je. Begin met je uit en dan zie je je telefoon. Oma piking. Hij begin met je uit en dan zie je je telefoon. Wat dan sabi ka dat je want het bari. Daarom mi. Nee, ik weet vrouw telefoon. Mina wa leisi wayari me go na telefoon. Tu leisi wayari. En temi go na bingo. That's money can take you big up. Mine gween vrouw telefoon, maar deed aan mijn hora telefoon naar bingo, zo tof. Tip te keer pangala, amo vers, maar ik heb je op wat tapu direct pap. Kan dat maar zijn op de wat misverstand dat je direct aan je op pap. Je ke vrouw nou mwani gwai ni ma telefoon. Wan mana wa saka farale fa wa saka man ya bi at kanit. Ay nya relasi na mana basi na ma bia sekas ka fa relasi. Ay nya 100% heb jij 40 en die man 60%. Dus hoe nog op je wat zeg je van die mannen? Mannen zijn altijd lastig. Je hoeft hoeveel ik aan de wasama koud maar na origineel. Maar mijn collega, if je vrouw bi moeite taki no maar gewoon een telefoon. Chala is ik dan zie pak te je telefoon. Bijna if asma be wakagwa fese maar kishe se ta mi telefoon. Isha ilokong. Bijna if I go toilet I go een telefoon ja toilet. Wasa ne klop. Vooral die omanja lobby west, ja bi omanja lobby Westbury. Vooral die omanja lobby, ja bi samanja lobby Westbury, de wan abi memory. Dat de waje wat abi memory de na iwan west de sanito dus dat wado da. Nee, ik wil niet nog maar voor relatie. Plus de meisje gevaarlijk. De poe foto kibia niet op een apart dossier. A foto ja me kan a skyline fin de poe de pocha ni wata dossier de poti log ja wa de isabi taki ja bi privé foto. A ja sem telefoon. Omdat uma pike bo studera telefoon je ke man bijna mo fu na bel je focus. Jij adina snaps aan de meisje make mooi foto, mooi video aan snap, maar snap save jou anga. Fosi da ibe go me anga jo matake na ontwikkeling.
Bala ma ontwikkelen ja mo a gevaarlijk met alcoholie. If as man ay may nga kito if vrouw het takya ma snap, bijna de chemo takya snap je, dat hij mag sabi. Omdat snap automatisch alles aan je wist. Dus no, jo man je dogi, jo man die cheta snap. De dogi. Na anda uge do snap I do. From there me I snap out, me actually snap, nee, ya ready. If you want your doggy ko do sani pir borsu me just staff ma fugo ja pe poti sani kibi asna pe me ai kibi me alobi kibi sani amo men dia kibi mu kibi ka dat wan takia ugi odu prefer nga kibi ana sevie ya bi prefer sani diedu. Mesama kusumi ende na sandio sukuna netia. Baby Wella! Ay hati baby Wella chai wadi dede elak te tu fiade isabe be elak savade. Wamata ki wala te scout ni, gaat niet je vrouw telefoon, je gaat buiten slapen. Is waar! Broer, is waar, me no want talk about Holland. Wat als die meer je passa Holland is niet normaal. En if dat is nooit Snaipa bij omata Holland. Omdat mi vrouw na itaki gimi. Vrouw mi ganenge. Dat is punt 1. Ama kati sama takim ganenge. Bika bisa ma di besa vitaking ganenge we no. Kuya iteke polo. Aso mi de accepter me ke fami de mi ganenge. Daarom me pu be fu jalein. Daarom me ai fu feliz sama. Iwani mi wani ya wani msef ya wani. Da fam de ke fa bepaalde mai janga bigima of e janga money vrouw janga cash ai bayala sangi. Mi a boy for drag de sande omdat me mandi snel. You know, by was sangi da direct da bigi aksi mo fu of ye kot odo gimi. Ai di shop. Nei. Ma janga de sani de liver mi sefi by mi sanam sataka mi abi second scamping. If mi ko tiny also ne ye dulek na you also mi ogwe libi wanga you also. Da ume majao latana na ipo iseke. Bika ifa seke ugwado efraweta pwengi de ma olante na pikisani. Ala pikisani rabia da liver pakie enal. Ala wa pikinye adoro yogo. Ala wa piki ekwe ya nimer. Eka umai tapengi. Hey, altijd him op in backup. Je kan maar altijd him op een backup. Mi altijd op een tweede of een derde optie. En een roko tak mo bout op één. Yo lau, yo dingies aan die key you save. We zou Holland beta me taki bigi vrij. Nembe janga oma nembe tanyosu. Ate neme abi tuta adres sumi. Wate yo lolo staki me bigi paken. Fosi taki gwa paken me bigi paken ba. Me kisre shitaka na also fina mi opsi. Ya bisa ma abesa de sterek ya biso uma chai poweri. Hey, bepaalde ma piki lagi chai power yeke man. Chaja ini de mati fi ofu de free ne chau du geweldig. Ja sabi ba. Of me ano ma me keke. Asabi if me no baiga na abi. Ai, me ka make begina me tek ala sambe baigeng. Naki tu sambe baigeng club. De kas wasanye go.
Do Holland. Nee, abi uma be ofe kwa Holland dan we so yuta kaya nya vrouw osum yo go live. Dan met ik hier ben ik de baas. Hij sangay. Daarom inom go janga wa vrouw via sanje de go janga wa smasa lobby. Mia lobby na basi. If ya lobby mia ujanga yom dat te lobby mi da someone me do bikai lobby mi. Lift the mark blend. Tutu lobby me kei bendi kasama lobby tutu anaisi no ataku peshai anaisi taku mani anaisi next. Atasma no lobby you. Da inshallah dem problem de. Da if you go take out ma fu job your money of if you go take out ma fu di one day under one that ga je problema ya bada ma jo gwe druk ai bikan ye pe wasi chobosan ai da o ma sa dispek ma yan pratiere want yan no be one figure so and you self no one figure to dus na pass up adira meta so to pass up kan de mo netjes verasi me wakti ke igwa woko dat e igwa woko dat e kom da is wan bi via doti na dofi ik ben weg hoor kijk je sleutel is ergens daar of zo bla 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 succes verder. Dan je ken hem nummer, me kijk chat me messenger ang ala de provider die sabi taki me de actief. Ik drink een Campari hoor. Was maar taki mocho libi. Is geen kwestie van mocho libi. Chajo ma pikida hey woi ayuroko chamanenge. Amocho libi. Ne wa mai me meke mo changa isefi. I me meke mo changa isefi fi de boy ni samaini. Ayuja vrouw afrouw musitaki opside. Isafa fraude. Afrouw no lopte no mek ine meka ijarusu. I me meka vrouw e jarusu, I me meka relasi spang. Maar hier je pio me Californico tete jausu. Amekenya tete jausu. Tete maar ik hou van je. Maar mimi ne danga de sana da vrouw is hier vriendje. Want uiteindelijk de vrouw het de wel rustig. Maar no vrouw no loopt vriendje. No vrouw no loopt boeler. No vrouw no loopt boeler. Afro me ma telanga me ma staki fage wata ma epa ma fumia so. Afro me fi pikin jalusu. I me make I see de klasse mij toe. Telanga afro we wan kolenga I piki so. Tang ma we say weef kabel. Weef daar kabel, weef daar net. Daarom e finabi koloku fumang. A moiski e fi staki wan nefo fi lobby epi. Pot wan meisjes negya nefo fi meka afro we sheke na sementa epi. Op meka I sheke na presela epi fa e fi pikin jalusu. Maar ne spa relasi, maar ifa relasi ne hari spang. Believe me, you get fuck up. Bro, isso é que tá big power fraude tu. Chitori. I meskre que uma chalanga. Chalanga mo bete baiwa, wisha was our scare mate. Baiwa mo troi da ja mate me ka pe ka bayengi. Ja send a photo ta ke update for your cock. Ke de spang. No dia belt e voor me konato li voor me bakawa mi loba onderwear op disi. No bless sang je Holland today. Maar kem guade ma e voor. Snaipa you lagi. Ik heb te maken hoor Marion. De man. Yo taigi wansani. Ya bi man dina bi principe. Ya bi man kem taigi wansa manenge abi warda tuye. If wabe sabi musabi taki manenge abi warda tu.
Omdat je bepaalde mannen alle meid. Pikinega in hem live. Dus Pikinega begon toe beneden 8 jaar komt niet. Want ik praat vrij. Ik weet mijn programma en om kon bepalen van mijn tak netjes of die. Anders ga liever weer weg. Mitaki manenge abi waarde toe. Dus dat je eke manenge mo pube fu sabi waarde. Bepaalde mannen alla meid de wani nai. Alla meid zolang wan koto zolang na puna iwani nai. Nee, asan nai goso. Na ala umay mo wani sex. Ano boom. Soms aan niveau we pe wan rol. Omdat is af een vrouw tang. Vrouw de wasani soms. Atede ye fi. Dat de wani sabi. Vasani de ye fi fa club. En you play a biggie thing. You play a biggie thing. Ima meke uma kutu taki boy me de dege mande. Boy sa me de dege tama mane. Chena iluku mwa isabi me teme kotiske mane. Chena iluku mi sevi. Da sama jai tai gina peda wanjoko ufene sterkte. Da tawa ko ufene sterkte. Ano firi no abimana awardo fiye hori. Make the speed. Maar if you know ma de je speed gi want allow ma die taki wan sexy de bereid. Da ina awardo. Yeke ma da ina awardo mo. Bepaalde ma faya janga ga ureit me te speno me money ano gewoon. Na warda ma abi wata me tak sap tak na ome ureit me wan tesi. A ome me wan na kemang. Ma ye lo cha ise fanya ina kidem pikin chobo me isha de na istaki dem go surface su kontap classe. That if you know abi wada abi uma jogo etaki pir sama mande me wanyamba on di. Dus nai ome me ano dat one taki je dry. Nai me tap klasse dat je dry. Nai me tap niveau dat je dry. Because abi me Diego jange dai saka you next week na wakamo alai dile buya je go achteruit. Ja, before swallow wat traffic is revi. Je verstaan? Maar abi me say go dilange na dry ek dry ek kiss you dry. Dus asanja wasanjim sabita kaya ngate nof go danga law mei. Nof go danga mei tsanaba nifo. Yaka i vrouw, te yo waka gi vrouw, te vrouw on de kanga sumaye waka. E de muspat aki ganga do maya pu mi mamiana. Maar was mij hali churi taki na ga wis was chobo meje aso disi datida. A fout to brother. If die vrouw je dat hier wat kan je afstaan, dan kan je veel schrijven. Wat kan nooit die vrouw kan te wei. Nou, stak je concurrentie, gaan gadwala je jo span. Want daar die je shower daar niet tot dat je gadu. First lady want te kama voor me. Aga even dat mij is van first lady je kom mofu. Maar te vrouw moet je dat hier wat kan daar gaan. Kep ik chobo bakajali meisje die na do anticiper si de sevi. Kanya sabi si doa kete eta pu sevi. Ye wela vrouw we de. Vrouw is even mustaki boy. Mi vrouw se even na ise tenso. Mi vrouw se even na idwe so boom. Dus bepaalde bouwen voor stasande. Anonai 100 meter na draai. Anonai tubarki meter na draai. Soort meter je nai. Soort klasse meter je nai. Soort niveau meter je nai.
We begrijp me dit ook. We begrijp me toch. Tei vrouw. Kies janga wou man. Die vrouw moet vier verlegen taki. Hij lasha maya. Alla spirit moet boko want hij moet zitten na level. Bon, I want to kalolo taki meisje. Say you are gang. Dot gang. Dan het is een kipchip vet strefanerij. Dat die vrouw Europa kan in een landje. Kan die vrouw dan je vervoer. Die vrouw in Oderuang. Bijna. Doe man. Say doe man. Ik heb van vrouw in Opoya. Zo je moet Opoy vrouw. Alama je wakano. Taki no waka ma wakata pa klas die de tok. Anders nog een teka klasvrouw dat hij toch. Want dat er laatst, als ik op die dot gang meisje, ik was die vrouw lek aan in een concurrentie. Aga, een boemboe vrouw die dit op niveau, na, de patro, ik ben jasma, dat je dat je teka wat u kapiki chobo meid, dat jasma unai waf de patro, dat je taki vrouw apigay. En meestal te je wakanga klasse meid. Lolo taki ne Ecuador omdat dat is maar principe toch. Soms heb je maar die go wakanga ne. Se even daar leli vibe go omanga i vrouw. Want als mij zit ik al loop vaide mij na ba model. Ja bi vrouw je remi. Ik heb pay fire man. Ik kan jangai money. Ja bi vrouw je remi die tak. Hey stop nee zo hoort het niet ja. Doe het niet zo. Nee ik ben het niet gewend. Die zijn we stakke. Ya bi uma die go miti da ode this point te go miti du fi odore dem du fi. Da sama utaigi ya bi fu bige. Ya bi uma die go miti for si komo to di wagi ya bi bige boso ye de up you ya bi bige say kala yipi. Classe. Sada boy ya sabi fu wakanga man. Abi uma die bosi da luku da taki aso keshe ano. Ise ya boy abi uma je boko ba o soja akosi soja duwa sanya en doange fasi. Idire ka ye boy ko fika sani boy. Yo game tala money boy abi uma ka classe yo leta kasma abi batai teke money. Yo gwaini tas dai teke la money langa geng. Sere Soraya Faudu. Ja, bi klasse meid. Ja, mitakite ja bi vrouw vooral even vrouw na. Ai so, no go wakanga want to piki chobo meid. Je drop a klas was ma. Asanya nga klasa igo. Abia uma Diego wakange mi era lenju. Abia uma Diego wakange. Toch? Je ke vrouw.
Da ise fie si kelle taki. Ibo kwa man fi tene pesha de fi bo kwe mo. So se fie ke man abia me Diego wakanye. Da ibo ko ifrau tene ya po ibo kwe mo. Omdat afrau fi level anofa me dati. Daarom ben ik zo mee. Kan je sma na abia klas ma. Oké, kan ik do ging aka afata ka lekker. Akibi anya abi fu kibi na ki wansani. En a feita ki umu kibi ka da bena da na club ka to. En klas, voor de one classmate, net te pe wan ga rolla in itu ye, dat die musabi. Voor de one classmate, net te pe wan ga bigi roll, te wan de one classmate, dat fosi sandi bigi woko de tapuna net te. Ana mooi na klasse, want au me mooi chobo meisje dea, de mooi te ma de chobo, de mooi te ma kete se fija poi sidon. Ya sabi fa fuwa siko gwa kete. De moite mate de pul bruku drai lotu na walo lota nanga linga woro ye shade mindri futu. We mi sabi de medel di opocha mindri futu mate meste kabai wan ik so deram tok. In de meeste gevallen klassenmeid is je. Omdat een klassenmeid na een klassenmeid na een finmeid altijd meneer bedoel dekkie na gaat doen. Tem tak finmeid dat wat kan check alasani ja ta is even stakke he. Voor de een klassenmeid 100%. Ja big euro ko tap net tijd. En ano net tijd. En net tijd. Ano denki. Ano strati wang. Dika ya bijo ma chai gwa stati da netjes. Ma osu. Hey kosi voor kamba. Kosi jai di voor salfort. Kosi de overal. Ya manenge taki umasani so manenge ya sabisani omdat mi libi sama Weke manenge nga umawe libi da ifia sabisa mfu mandatu antaki wa poiteli ya leisu wa mang di ukataki wa umamang au me mai chane fu player ya ma kei mur fu frau ya sabi famde ya na player ma boy Sabe vrouw me sabe. Ya bi uma picking, ya bi le me share pain, ya bi uma di pain. Ya bi uma picking I wasi no da chaka bada ando buku jabe we die ata se we. Ato ikera iwe ando buku tule isha ni one day. Taka bitegi ya bi uma piki je we ando boku tule isi. Baya ka ba wasi ateke adaye onderste boven. Dat wat ek as de king, aswa bi wan denki. Usap sawe taki. E meestal de sama de ura.
Lesi na wagam belangrijk sani di kan meka wa ma piki libi kabaso so lesi. So, o abapu pi, o abapu apiside. Damas, teo go janga waman sai lobby. Teo go janga waman sai lobby. Ala demandi sheke patroya, strana una patron boy, strana u apmansa e mekwam chimoni flip frame, ma una patron ja. Wat uno lai manja sa ap ome miljoen euro na bangi of ome miljoen euro of ome US miljoen US una ap de mandat ja dus daarbij nou no mangi torif patron ba wap masa ap miljoen SRD en kana miljoen SRD no furu an pari wap wantu masa ap mili euro na US ma no furu dat wat aku no lai patron ja want je is de masa ap den money dat na gewoon kulman amatro ang vrouw libi. Je begrijpt? Dat walai patroja manje sukumoni hoselaar je bouwik vrije wee merk. Dat bepaalde man ego janga ma omdat hij sap takamai met money. Dat ego janga ma ma ino loba man. Fai wan geniet van relatie, fai wan niet gandi gauw. Fai wan niet abi verdriet, fai no wan ab hoge bloed. Fai no wan kies suiker. Wat wie suiker no bio kisi au kisi je stress furu je denki furu dan ina op die maak sef je verseer je fika maak gaan hangi bika je stress je kisi maak klacht tala probleem yo abi omdat ni go tekwa man omdat against leka map money. Want if a man a hustle I hustle if a man a upside seti fed wap chi euro dan je go janga ma dat je go janga man dan nga ma money I wani koti scan give friend them. En aan mijn money, je was strelen bij een buurvrouw. Wat gebeurt er met je? Want je hebt geen bedrijf. Je werkt niet. Je creëert geen geld. Met je mans zijn geld wil je... Yo, taki na ulansi mesa vita kela fasi mofina. En aan mijn money, wat pay biggie chako. En aan mijn money, wat pay star girl. En maar zeg je bij money, na pay star. Mensen je de woko boom. En meestal de man voelt zich bij week vrij als Rananja. Die is op een vrouw. Dat je sap moet dat maar op 2-3 vrouw dat je chari schrijft go slowfie. Je go slowfie schrijft uit van man kan give one bere want so boe me kwam chida essay van jou dat a houvast de. Ik denk na alla man abi figi picking. Ik denk na alla man abi figi picking. So man juist chaman fenya meita iberi kan tak mo puru ap chinja na mo larik moto. Bapalda man na titel ay meke. Bapalda man rekord ay boko. So lang pina gibe meke wan picking. Da may make so. Eindelijk. Trouwen volgende. Volgende. Ayo si doe ke ya. Nee fustay. Sesti meke. Ya so gata ki manecha bareke dul bawan na wan chabe meka ngaya nakistampu. Wisi go danga wantara mama wista langa yanga biftaki wantu apu amching. Daddy obeke baby. Dada peyo gwe AC one baby wear Burberry, I one baby wear Gucci, I one baby wear Louis Vuitton. You want the baby move baby say if you na be for stand for the merk guy way maar you want make a way then maar na be bedrijf na verdien money and my money you want lige so hey da me shik ba fai mooi maar toka patroi hat you want I bere kasa sang as madisi is about tranga me hustle
Isabo trema me hustle da asma yako na want take me money fe buy la usani. Baby grobe na tumu baby mu trap model crossi bakada ye pora ma money buy walo sa de play walo patrosha met man help. Te snap ya ye benkite ye dai de poku fali biego. Atende ata sa majelu kwista to sa wani to we mambika ise ke na piki solugui mai solugui atende mai kia ga kosi. Ise ga so ye ke day at night. Fube kan fene wan gucci we ga baby na piki slofi na piki kwali hivi kianga imana taki fujaba ya guchanga tanga. Da no yo ko de me ke snap da ta ka u de wan to we man. Ya isi dengan na, ya isi fa baby fi modo na, amanga isolu go pikin ba, go dai go me ko apikanga amane da yo se fa isolu go pikin ba. Sto in hey futu Snaipa dai lontu. Ana libi vrei. Awan fake libi. Amai kianga anga kosi. Amai wakane tapwe ke dagu. You just sabi dai harite da bena wanto ya mofida mafije ki. Was my bell me a life of koti. A de sande de gansa ma ikoti do go gutak ano ala sai brain china go to. Zijn die spreekwoorden van hoe gansa ma. Nee, kololo fu konde ataki dianga dat from taki san verkeer. Zijn die spreekwoorden van hoe gansa ma. If je sap liba de spreekwoorden die den bigis ma kot liba baka in a probleem. Aw, meu mama bai wagi giai, rei koti skai poti wei fe Snaipa fingi, blam blam blam, mama teke wagi mars. You di be want to wei matake anything swa broma boy bai, atade amanga fraude de, nya bai wagi geng, so mari go trowe mang. Ano bai wagi gale na le na wagi. Wanja bai wagi ga kawasabi takite ima bai wagi gem bai tapi neng. If ama bai wa wagi gima wagi no de tap you neng, ano you wagi na lena maleni no koti skai na neng. Yeke man to if one vrouw bij wagigi, a wagi no de tap you ne no go koti sky plate of man. Na lena lenya wagi na abi wagi au teke dalek. Pai kan bij wagigi man no de tap me ne. Na iwoko. Kaka you do fa kalu kali give me wagi soto. Ya muluku sama libi da ichaya libi de gwaini libi yogo pole libi fi somsa libi fi bete mo du fa sama je kotis ka je pe ka shine de du fi mo bete want you know up for drip yanga ima borup chi sara saranga u antrua unyang en u de ka sama la ku prisiri u breiti na nga usrefi u be blessed ma wande kotis ka inde fa de nyaga pasta ja torari ka dati de libi ka ba federa na bi next. Au mes ne paga ambiki chosu ya na yuosu es our apartment ade na go towe ma fuja mata gi taki folu ko ko na ki wa usanga cement board what the mesta jali de na manjali afu de saya me kere na ilobi bikami takia tu
Mas não asa ma boy pum fu me ataka tu. Me ai kaisa ma kwa rim live sama di lok family doing. Da de ko aliki. Daarom me idee tak yo hom menaki 11,000 menaki 20,000 kijkers. Nee, bika cha fu so da o melolo taki wa uja ini joko ko taki pokolanga lolo taki. Mitam mi bi breita nga de tubarkis ma de koluk mi madami de sika tange tubarkis ma sai koluk mi nas masan. Lok family chare waka en de lok family taka tru en de geniet. En zo wat de wijs en wijzer van mijn life. Ya bi uma de ai bai wa wagi ge se fi dai be keke na man bai gen. Ya bi uma de ai oli kan face dai me keke ne man fara sing. Ai koline sama vieta ke ade man be fum fara smi ba mi abe sabi. Abe sabi ai le no kan se fi paramoni oli a face. Ai bigi manen. Cha yudo a se fi man de towe ke toti. Go take mo go fa towe ke dagu. Was wat ik atolia kom bekend voor. Ja, sabi viral bas no. Dat woon je niet in Suriname. Im de trust tapi se evite do asani polo nga se evite do asangi se fina koleta kasa madwengi ye yo mandi ina umadu ta sangi se fimo ma mi e ke fam de mi de kimi frau o bai wa wagi ge se fi da o meke so ka dam de ka mi baye mi apoy de trust mi apoy holim se fi for de gek ana wo ko mi apoy holim se fi for de gek mi apoy pianga mi yeso. Kwam de ada me go bai wa wagida me take e frau chem de ke bayen gim da wo make video da wo pocha Facebook so to kaula misref bai mi wagi me des ma shita mi de trust up misrefi mi bai wagi gim srefi me stali sabe o tene tolie boss. Acha manjanga o manjo party da yo ye toli. Chamanga o manjo party da yo ye fama be wiswasi no wagan so sande. Anembe bai wagiki no meisha am deuraf do fu mi money. Da ya i chef futa kam deuraf do fi boni wi be po chalanti atakina mambayeng. Wan soboy wam soy de tawan taki ma geweldig. Ja, je toliba mofina. Ya mu libi fu sama.
A moment sa ye libi fu sama yo just stafu. Ya mu libi fu sama im libi gi sevi. De ma bi wan taki skijn zal skijn blijven. Schijn zal schijn blijven. Walos my chat mi privé. Saip sa. Walo privé bericht kom met me jam. Ik hoop na money 1 cent. Ik heb geld nodig. Ik denk ik op blij begiting. Je ko over begiting gesproken. Ko tak ja san ja. Kem tegen u was aan me ke usabi. Populariteit wil niet zeggen rijk zijn. Ten populaire wan betekent taki abi money. E vous avez sabe sanjo musabien. Because na sama abi wan probleem. Ten populaire da de sheke na money abi. Populaire wan taki money. Ala de man di populaire na money de suku. Wan mi komere kop. Taki ten populaire da de sheke abi money. Da de begi money tawa begi donasi. Tawa pimanga soba. En na somme keisi om een populair maar ik misbruik voor bepaalde mij. Want ja, maar populair dat. Ama populair, die populair dat je zoekt voor wij die sani je zoekt voor. En teken de populair maar brengt het sama je sani. Maar teken wat ik mensen dat de sama je wanneer begi de populair sama sani. We bala van bekend ja. De begi kadu wisha wapchi watami wasi me begi take o meke sama chopo de ceremony gimme. They give me 1 sani if una kosi, they buy more sani give me. After that year, beg we shower artist save. Die ka populair maar te de give money sa shoot gi e polo te. Man ko fusta taki de sama ishe ke te populair da ya bi money kaba. Populair da yesu kuf de tapu ani fo. Ma sam su e wa camera pata sabe o me money abi fu creer, sabe o me spar fi kambaya merk pata. Dus guys, if de populair man die we sia, aferwak de aferwak fu, dus wa begi de wa ofende. Wa woman e den ki go sexual man fu ja populair ke abi money, ya bien klat mes. Trouwens de me di sex bepaalde populair maar ja de meke mee. Da bakara tira jo he ga wisi wasi. Me denke abumbu sama. Abumbu sama amonya isuku. You said ya abi money. E go poti se famonye de plosi abeta ta ka famonye de go poti se vi. Ibe meke ka lobi lobien. E ke fam de asobum bakan mi populaire alas masap viral bas da yo se ke na piki money mi abi mo fina. Pe mi ofendeng. Dus sowieso ik van mi bekend natuurlijk je want de netjes because sama sabi fu de sama si de liquida je mek mooi tifi de netjes maar den kai ka ala you wait ya one way as if you am because de mestaki e kengi we da so de smai sheke abia money ma money ade asukuen father fu o mespa wan big send money gi mek bena lang play yamang ye mi offende money and se fa so dem populaire ma be abi mon da te de bi o ko tre of you the artist ja bi o go take money to wan ja money de kaba afre de bi o go re peto
Isabe me populaire ba cha fe no a big mouth wa me sabi mo na piki polo. Ai polo te da oli. Mana wanya wani bika be sama jalobi. And you lay for a money on that. You want some mushitaki, you get any answer na yanga my deal. Te yo go don't give one man, te yo sex one man, make a de takama for the name. Make a de tak iloba man, inom at spade thing. Want tama sexy te ino first time amoro. Inom klagen, inom go krut, inom go tak man ingre lagi disi. Want da yo bige kos ome man so umar. Waarvan na, you sref go poti sref gamang. Ambaka so tide mbaka Sama di beta kimbaka kyo dile alei. Kaya fa odile ko tayo na pasif media to. Kana fa ako tanja na abasmet mga black cafe. Odile ba cafe siye. Nyam nyam, iba kafe siya nyam nyam. We fusta mi we begrijp mi pe mi de. Me hoop we begrijp mi. Mi beda tap se, daarom mi kom blaka. Nós vamos com an lobby de nada mais bliss. Minha bliss mas com a porque san lobby com poisson. Despa, me abi bliss era em Alexia no. Sam ka lobby, me am bliss ma eva skon maken le kampur blaka. Dat kan ik gebruiken. Hoe kan je de crème die die moet gebruiken? Alanga wa be miti shi mi do mi best mi kwao. Papai only and say, oh, yeah. What for say? Alanga mi abe ko life. Da fam ko da ifum takimi obalo di no da we jo weli oh iman sex crop. Usaka lobby give me, make me see walo heart constant. Make me the fire o gawantra underwear up. Make me see walo apra. Usaka lobby give me lang no shimta utakwe. Sabo mes chat make me share come in email live. Kanga last me denk taki de sama ya na abi mano. Da te ima usita ki e chat viral basta ki e messing. Ciao for me because me umang di man for me. De mai ki bi elu komi live man na I want the flow fu de luku. Au me uma di nya clap fu viral base de. Ah, o meu uma isabe me ma drug de vrouw bigi bloqueira ma eu de focus sa famaja dai lobama man so ma ye weli vrouw de dei vrouw wakagi ya usume sevi dei vrouw wakagi na abi wa idei en na latina mo last kwa som sa vrouw de kitak masa ifsanga kamaja yo istem danga de contact nga wa man ane broke de da termino wan wa man danga da tama di se broke de wa mi stala so for ke rumandi
Ta vrouw vidi ko takanga wa mang beina na fire do naksani. Ine smer ine apa ide maisha masano wali na wande yo gwe de aya ge silobama hede ye focus ama hede yanga mandisi. Ja bid don do vrouw yo me kati bonda gya mama pot fie de. Amo bete ya weli vrouwen de chai chat viral bas da weli de chai chat wan ta sama wan viral bas nou go begi wa umata kyo faskat sa wodu ko na kwansani no every simin naki vrouw wan sani dat wan tak na sma taigi mi tak ek lusje bikane na ipoti sukwa imo fuda ifulai fa sama taim tak ek lusje me msta kasma ya de tapa class ataki next. Olha a speaking vrouw. Hey! Olha a speaking vrouw. Wij taki next. Caso barato boami become ataki next. Was van een local life, de lobby Snaipa, persoonlijk, tot dat je persoonlijk aan ook algemeen liefde. Persoonlijk, in pot wa harte no mo pap. Maar if je loopt me algemeen, dan pot moro harte. Was maar wat ik je zoek vrouw. Was maar wat ik je zoek vrouw. If je loopt me persoonlijk, wa kodo harte pauw. Maar if na algemeen liefdelijk van je op alles, maar dan import meerdere harten. Ja, ga doen. Satuja! Kaba! Woe! Dat is een probleem. Jogo look me foto. En voor de look van life, ja, Jogo look me foto. Ga doen. Hey, zo. Ga doen. Temtaki persoonlijk na wis na ISO ere. Wis na ISO. Yo potis even probleem maar for you. Uno do lau sabi. Uno was pa yo go places as do potwa ta di mau foi na jaini. Anapolo mitake fo wasaba lobi persoonlijk dat wat aki na relatie model. Na poti wa harta de be show be sama ipoti dat wat aki de sama ya lobby problem. Dat wat aki de sama ya lobby problem. Of the opzettelijk sa do wat die do. Maar denk je dat sama je poti de harta ya bi man ook kan. Ik ben klaar voor jou. Ga doen. En de sa ya we do. Is a slip up the tongue. Essa slip up the tongue, ukaba. Ya chobo ami sama, chobo ami ogado. No, tapu. Pide ki kade ta mesta uwa sama, ufutu sama mafa, so asa ye goya. Ukaba. Apatimo. Yo for me. Ade lau saya we do. Asefi life sanya. Was een single Snaipa mooi kaba. Ulusa wanu ko bigig ba. Ang alafa ye bali was een single ya. Isap taki ex ka hat ni. Want hij begint te denken, oh, dat is een Snaipa, maar die zo goed teki. Nou, dat is nog een maxi, no. Een mooi kaba. Sada goedenavond. Miade, ukaba. I should think it's Snaipa, right? Thank you, big up here. No, give fan.
You fala, boy, should give you a problem, you go don't know. Yeah, me a beef give up a to me see. Tira que dreamoro, haha. Go tabu. Want me look o me mi vrouw opoti from kokonesi kineki. Mi extra keer do time for lovers ki de vrouw. Okay. Hij zoekt en gij zult vinden. No, mijn beste gas op je vinden. Ayo. I am better you want to for one life. I want life me you want to live. Want to yali to the granda. Neem takite je poti foto. Dat je ziet wat ze maar reageren aan een hart. Dat want ik zeg maar de wani. Geloof me, a trouwens saniere. Aan de post wat foto de zie wat hart pauw. A trouwens saniere, geloof me. Dus, mijn best dat je zo komt. We gaan naar onderwerp of ik ga hart de, maar dat weet ik. Ja, if was maar je bij man is stel je aan. Maar jij niet die of nee kokwanga je volvo. Na mi doe me kede voor. No de. Isabe me spa ko bigel luku de profil fu tak kenko luku sama pocha hart ya gi Snaipa. Amoy kaba. So, mensen, ik wil groeten, maar ik voel een onderwerp neem lopen naar mijn blazing, naar mijn bar odi. Omdat Sandy langer nee sweetie en Sandy sweetie no mag langer. Je bent geliefd Snaipa, Jutana. Dankjewel hoor. Was mataki? Geen harten, maar hartjes. Dankjewel voor je correctie, maar zei denk je pas aan. Wame meke fout wel aan haar Kaanse taal. Njukatongo ja, ik gebruik Nederlands woord. Ik heb 5 bio gebruik in Nederlands. Dat wel. Want if you come taki da me moya nga wapchi Hollands nga wapchi Srenatongo omdat ano you can why follow me. Dus dat me morio asani omdat mina Srenamang. Je verstaan? Je bent een getrouwde vrouw dat imango de na buitenvrouw of zo wat doe je? Ja, onderwerp ja spatumis. Onderwerp ja spatumis in jouw poita kabay. Harten is ook goed. Hartjes is verklein. Oké, ja kaba. De deskundig me, dat we zitten no. Jou de. Maar in de meeste gevallen sabi dat je ook Kaanse taal mee gebruikt. En dan niet je kan je taki harten. Ja, taki hartjes. Harten. Awaya ibi to misi. Mi want taki even abade ma. Die de piki fide libianga man. Of de tante die sapike libianga man. Of de noem maar op. Yabi mama je jalo sugen pikin. Hebi. En tumu si jalo suna don. E mu jalo sugi piki ma leti maiki. Yang ai piki mak de open aan a vrij maar amu passa limit. Je verstaan? Want yabi maje bomui anye piki libi zodanig taki bijna omelesha piki gwa toiletta wan sabi. Ipiki no ka libianga waman da je durf voor actie piki taki omelesha nga my sex side ni wan wiki. Anai club dat ina piki privé. Ino kan go actie picking.
You know, kan go aksi piki take da man fiança ni piki. Of da faye fi. Oh, da ibe na inya ite nga my sex no. Dia nga piki fi pa be sex. A faye be fi a so piki fi fi. Fi be fi shuta piki fi shuti. Want de appel valt niet ver van de boomstam of van de boombladeren of wat je wil zeggen. Ja, bi ma. En zo me vinden erg. Ja, bi pa. Die een meisje heb je een vriend. Daar heb je de keer je actie meisje. Je kan man dat je want sabi van je dokter is seks aan je vriend. Je geeft me een gevoel dat je want seks aan meisje vie. Je geeft me een gevoel dat je jaloers aan een meisje. Meisje vindt dat je want sabi, if je bigi ka, je hebt een leeftijd ka, van je vriend, maar je stak je pa, je want behandelen, je zou bekijken, na, ze even piki meisje, je hebt me keten. Je daar bij figi, je verzekerd kan je. Pa nga, man piki vrij, maar tjanga wa limit. Je hebt pa, je jaloers, je piki, pak, we see so to man, I want kie kama, en a moment die shot dat je jaloers, heb je meisje ving, en hij doet ke. A meisje, o Libianga man, of am Libianga man, awa ma di wani go ne picking. En we shake krap omdat kan de unai meke mee, maar we sama meke mee. Deze want dat je wake oma pikinte na piki wake umuluku banja usukwen pana isukwen kaba want hoe je draai of keri sabita ka meisje abi wan vriend toch if a piki bija abi akche gwane kan ti kaba sama mkolu sefi toch denk jij sefi want die bede mo yongu da kan de ye kappa sen sefi fatine ibe suku vrienden kaba da fai beisa ka abi 20 da yo ke ino so bulu e ke ana abi wan vriend of ana e panga wasama of ana kibita ke wasama da so bu yuan ko baskera ma meisje e ke yuan baskera met ke abi 30 fosi. Ja toch, koa kolu sefi, die jonge meisje ma be de sesa meisje ma ab 17 ibe sexing. Nou je meisje ab 22, 23 dat toch dat je doele kan abia reketef teke wan vriend. Sai wani do dat, die wan go ne toch. De juja volk ten bigi meisje tak doe je ding maar doe het veilig. Ik verwacht geen zwangerschap van je omdat ik wil dat je school moet afronden. De Sunday ik had tegen piki maar voor je wan bijna je hebt bij effectief voor je meisje go do controle voor de data met checken van marketing onbelang. In training meisje van de open, in training meisje taki. Ame holy sanfje sefi, abi wasa ma jij vertrouwen voor bespreking. Maar no verplicht dat omdat hij pa of omdat hij mada no mono ma ya mutegi. Dika kan je uit respect aan no man tegi. En efu kan je apke te ka kan su ko tegi da cha tegi ye ligate ke na ira kanga ira ne e war. Asma na utegi mo en da so go in the photo want jij game ya kali kane. Fategi cha tegi ali ge ye ligi aki e wan kien. En plaats die bigileli meisje van onderhouden vagina. Dan a feti e wan feti fusabi fasa nye gwa nyanga opia igwa nyo dipia igwa ni fa ifi onbelang. E fasma no wan fedraka man ana yo sabi na asma se yo sabi ne se yo staki e mi apoy fedraka ma ya mi apoy te kedisi. Da cha na ibalange ke mama. Da cha na ibalange ke papa.
principe moet dit toch. Yang ay piki mak vrij, mak poli piki mak changa wan limit toch. Bapa sa yang ay piki apoy take yang saka take yang gasi saka take kaya piki saka take yang ne kan take mayang yang mano matake apeles peki moet dit toch. Mi wan sabi tayo aksya meisje fi. Tayo meron kop takya meisje fi. En vriend toli bigi mo aman fi. Yeke mma. Mi wan sabi fa yo fi. Tot gevoel yo kisi. En alade sande pe wan rol. E fukande sko son kotanga anga sko moeder ange man. Man te go tande ango ja pe wakanga boxe shota in de sama uswini. Omdat ja pa fa meisje usitaki itori bigi mo du fieng. Ama u hati. Wanda ilukuta ke vrouw se fe sitaki istampu mo stabil mo eng. Te go si bia sama usu we baduk. We washa tu buku da we baduk. No go ja pe poti san fu karamta fu sanye soi. Nesma ubu sei. Well, lafu ma den ke toli no me ye ke sko so. I go see that is ko mother and is ko father also. Da go ja pe o kan a boxer shot da no mate da padre se fe lukutaki. Awa pon fi bigi mo du feng. Madre se fe lukutaki awa pon mo bigi. A problem ye go sukuto yo me ke padre hati to. Da kanya mabe lop fai de ma omdat ik draki so da ma ye na mama itami no wana meisje wat no ap maniri. Aboy no ap maniri ma da atende yo go ja pe bali ma sami du ami no tak gro fa ngai pa te me tak chuta ngai pa. Ya fusta tak akele jalu so ngai bika fusta taki toli bigi modu vien. You laugh why shooting you kaya wata. Maar ja, wat drie bad onderwerp even go let nee say dat be. Vrouw heeft je Libyan een man. Ja, maar me kijk gebruik voor piki. Na pe bendi, na pe dofu. Im yagya man. Omdat afvloek dat hebi. Ino first time tide, ino vieren tide, maar je vieren tamara, je first time tamara. Is geen pretgevoel. Eva pesi na abi futang. Meke do asani de. Diga do staff jou erg modi abi pesi futang. Au me osu stiefvader gebruik vrouw meisje. Pai gebruik eigen meisje. Amai sabida amai taiga piki lei I papo I guasande tapi mofu I go taki ama pesi swami obasi beggi da meisje I jape da kane somsa na I leli of somsa I do lau sani omdat zij de asande is dwars e ye man di next when I go geke apiki de kotone
Je ke vrouw me vende laf. If je sabi bumutaki, a man fi meke gebruik fi meisje dat ook je de op of tu jamandete. Dan heb je de katje, oh, je kimi. Hey, is je tiba, je lauw. Isabe me meisje de ya. Ai tegi taki stress mano, ma tegi sai stress. Ai fele fu taki. Au meu mande até ai taki me lobby mi pa. Da ma i chare pa da faya lobby a point tegi sai ja lobby. Of ai tegi da me hat mi sti father. Ano ma tegi wat ai freta ke fa tegi kade you say fi di jange de yo fika in. Di father na yen blow. En mofu de vrouw zij bouwt op man ai miti. De vrouw die hij make moeite, de vrouw die hij probeert voor de zelfstandig, de vrouw die de onzeker voor de sefi. De vrouw die veel leke de café no wata man van libigo mo boom. De vrouw die de slaaf giwa man. En de vrouw die hij miti aan de soort sande, want ama abu onder controle, maar druk you daar samen wanneer je doet. De vrouw die kwekkie de pikkie voor de voor abitaku mani aan een hebzuchtigheid. Dat mij gebruiken toe, want dat mij geen money. En je hebt pikkie die naar itaki toe, want hij doet aan heel veel plezier hij doet. Als je mij polo, aki je voor mij, lobby de pikkie voor mij te, lobby de pikkie voor. Maar je stak aan mij lobby a spans pa wande no. Je stak aan mij lobby a kasi wande no. Omdat hij kijkt aan seks. En mi no denk tak ina afiri. Wis amai kibre sexy ching. Isa dete da ina afiri tak niet eens wan drink ino ma kisi. Kayo. Men say ka krasi fa iwani. Kui biri yonga de da go sexy biri yonga in plaats van sexy Steve father. I kan krasi fa iwani da isuku of the boy for beauty da ge one pot. In plaats hij go give Steve father wat aan een klop. Seksa wanga tof san krasi moeilijk. Te krasi je wani doen na mama baka te ko klaar ko je de kita gado sam do. Kaya na ala samaye. Soms je wan sekste maar te fene yo te ko yo pala ge staat na lau san dis yo. A daarom soms te bepaalde my spend om dat die wan na je spende dat te go da patuno boom. Automatisch je vraag, automatisch je liba mee dat in de steek wat is. Maar wel money no die seks als man in service, als man na wat rasupu.
Usakalo bigi viral bas. A la defense. Usakalo bigi de lobby san mi tamara me ko live baka omdat mi betek so lang af no ko live. Make me see the heart, make me see the comment. That tamara we kis viral bas baka. They are the swaki, they are the swaki, the swaki, the swaki. Usaka arta give me that tamara we kis viral bas baka on that abelanga. J'espère que les personnes qui se sont préférées ou à hart ou non se n'est plus somoro. Tanto já me bali, senhor, da prefeito, não sei nem somo, não wanhei somo, me vê se na ele guerra com isso. Na ele. Keep
Kinetowe. Valide, valido, valide. Andre, how you do? Everything fine? Thank you, thank you. You are welcome. Valide, valido, valide. Valido, vaya valide. Goedenavond iedereen. Upasa wan shoot in het imo fawe wanga lobby lobby. Tamami oluku sa meseju.